имаме тука некои пакета, имаме нешто. Паштета имаме, имаме месен нарезок, некои пакети имаме ова, некои лим, а ова сочиниот лимон со, со витамин С. Еве сега за сега горе, отидеме, нели, таму кај имаме таму сочиним со свежо. Кочовски ориз е мал, значи и така промоција правиме, нели, на кочовски ориз, ставаме кочовски ориз, и на крај ќе земе и ставаме вашите работи за лимон. Значи правиме еднократна донација, ќе спакуваме рачуна, но вие знаете што ќе душо се. Тука ово сега так, така направи само специално за сега, да може и да кажем, значи ќе направам по-убав разпред на Дукјано. Сега рачунам, значи, ово исто ќе биде добар пример за какво храна да ги ја правам. Значи, пример едно пакетче ориз, ставам на нези картата, ставам пример от тука, ели, едно сокче пример, може пример да правят и две, ели, тия там да се чинят, тука ставам, и така му ставам, значи, месен нарезък да има две, двечки па може, ели, и трички тука да идат. И тук имаме паштета. Опа, на, нищо, значи тук има. Нищо. Значи, продължуваме. Значи, от велика ви прикажа какво ќе изгледа, нели? Тук исто така и паштетата. Ставаме. Нели, ставаме. Три паштетки, нели, вече тоа. И пример, какво прилика, значи, горе одиме по селата, затвараме, цап, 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 затвараме, и ова пратка е спремна, така ги направим около 13-15 пратки и кидаме горе по селата на некои, ги даваме да, колко можем да е еднократна помощ да направим, че не е, е целта сега не е да еме нешто, нешто да направим. Пример да дадем от полика, какво ги изгледат храналините, ще ги спрема, ако бил проначалник, на сите работници ги оградат, че са работници без разлика от коя фирма работата, че ги спрема по мене ако донация всеки месец, преди да не е много скапа, ама колко, значи не, не е се ни, ни опарите, ни, ни готовата, да ѝ покажеш малко, така почи да ѝ покажеш, за, за тоя то, шо работ, не го ги на, наградува. От пилите. Ова е карта добра. Цап. Цап. Много. Ставаме тук две паштети. Ставаме кочевски ориз. Значи промоция правим всеки на кочевски ориз. Кочевски ориз правим. Чини да ги промо. Ще гледате да видите, че ефтини супчини вземаме. Сега ако се отварят само. Ефтини супчини вземаме. Какво ги готвам да видите? Това бе му неки... Заврати го. Но сгоре не има на тапата. Дресинг. Дресинг от лимон. Що сме ни купили? Що го говорим? Това че сме не купили. Шо е това, брат? За разстрани да не е. Ми не мя, шо е това, брат? О, не е сок, брат. О, не е сок, брат. А шо е? Донация. Яко кандидат за, за главначалник, донесе ви така донация. Има тук ориз, кочовски ориз. Има паштети, има месен нарезок. Значи тук ги оставам 4 пратки тези за вас. Да, добре, сме мали. Да. Моле. И после кидам и не знам, на некой така ще има друг загрозен. Ще трябва да му се помогне. Да, добре. Три са мили. Две са мили, тото едно фаторичето. За отрешната, не ли? Сиромаси. Да. Тук че никой има, знам ли ово да е кенеди. Епа, дидеме ке тия двете фамилии да, да помогне. Това го спад, можете. Натка. Там ли си сял? Натка, по-денка. Там са
Епа, те кидеме ке ни ги оставим, ке ги помогнем. Те, ајо ви четириканти ке ви ги оставим на вас. Вие на кое мислите ги да дадете? На него ке му даваме една. И на вас една ке оставим, и вие двете на кое мислите ги да дадете? Добро, кача нико има... Епа, супер. Те ти, а ние ке оставаме на... Ние кај тие ги помираме, ке оставим. Тук сте, правите натаму. Првата кутичка ше од него останала, кутичка заградена. Добро. Тоа не е са тие кутица, кој не е подобре. Да. Вие може да ви довикате. Да, а па до тон ти ке може да додоеш суд со нас. Тука не кида сега сам. Я ден ги има, я ден ги нещо. Сакам тук да помогнем. Не, носим ли, имаме до 13, 15 канти. Това го имате уште не. Носим ли ги тие? Да. Епа да, не трещак ти некој днес. Кио не се навикнат. Епа ке ме оправяме. Може да додоеш тие шо се най... Тук ги отдаме по... Я, но се да ви образожам все за ситуацио. Да. Матка е тука, Дуна е тука. Ти може да го ставите за него, за оваа фамилија. Епа супер, епа, ај тука дидеме... Ајде ми тука триканти, со Томе. Тука со Томе оставаме, че ти... Ама тоа нека си го тука. Тоа си го нека тука, да. Бамбашка е сотира там. Да, а тоа не ги стерам, бамбашка. И ова е багасна на тоа. Тоа не знае за кој е. Ти ме послушаш, ти още нещо да ви кажа. Ние кинеме тамо, како нас като. Но тамо има... ...неверни луѓи. Аха. Неверни, у кој смисъл? Преваранти. Преваранти. Нема нищо да ви нема. Но ви да не преживавате, на некој да, ние се сгобни. Ама се сиромашни, они може за тоа си сиромашни, оти се зловни. За тоа си сиромашни. Супер. Добро. Ти упомогнеме, он има кој друго, не бе. Во смисъл на другите тука, он е мотен и да ни помогне. И плюс, епа тека, те таков човек и на мен треба. Шо сака да помогне, треба сите пакети ги оставяме, ке него по-после ке разпределя да тека треба. Епа, ке идеме директно кај тази. Ние ке дадем на него, он нека разпределя пакета. Лавра. Не створно лави. Тук после, колко се изкачаме ние? А? Ви помирате, или още, или какви... Не, ке идеме, айде да й помогнем на луѓето. Съм фактичко, айме кај тази човек, така. Во сутината треба да имаме кај сигурен човек, не. Кај сигурен човек, да. Треба он да подаде друга директива, не. Да, да. Према други луѓи. Да. А ја, например, живе на Дракчо. Дракчо? Дракчо ми е прачат. И он тука вигедици има нека, така ли? Тук он знам цяло време това е. Трябвам тук, ли я не... Дракчо, живееш со Дракчо? Нямам беше ученик на мен. Дракчо, ученик ли ти беше? Ученик не беше. Он на работа. Ама не мога тук сега. Ако не, па тука да оставяме донацията? Не така. Тука да... А? Или няма да знае он? Ти, после не мен. Нека я не взимам. Но... Не е верно. Дали ме разбираш? Да. Снимаш ли ти убава? Да, бе, да. Лицето ли ми го снимаш? И лицето, и на него се убава. Виждам, волята мой, нека чувайте, аз се викам, не е верно. Верно е на верни луѓи. Да. И што ќе бъде? Да. Не може да правите се тие. Тогай! Ние да сам тим, какво знам, я тим. Чеки, га. Я пети ги знам. Да. Ке идеме донацията, ке я оставяме у проданицата. Кај не, я чувам. Кај него ке я оставяме цялата донация. И вие знаете не на кой да се разпоредите, да си... Не, не са да не от кукя по кукя, отива тука, от кукя по кукя и ке биде надали у брълото. Вено ли кај? Ке оставяме у проданицата там сите пакети и вие ке си... Я на кого у тебя? Да, вие си знаете.